Elektrik hattı gevşemiş, elektrik kesintisi yaşanabilir. Bildirilmiş. Ne? O neymiş? Hiç ben ne işi? Elektrik olmasa ben ne yaparım? Elektrik olmazsa dayanacaksın. Hadi bir haber geldi. Ne gelmiş? Ne gelmiş? Elektrik hatları gevşemiş. O yüzden elektrik kesintisi yaşanabilirmiş. Bu işte patır. Niye bu işte patır? Kötü ses geliyor. Bir şey yok, şey diyeceğim. Yanlışlıkla